Peugah dalam udép nyoe peunteng that keusabaran dan syukur, laén hana peureulèe. Meunyoe dua boh nyan na bak diri geutanyoe, nyan keuh mangat dalam udép. Saba na, iteunak lé gob salok lakèe meungai. Beureh, "Idza kana sabru murran, fa aqibatuhu hulwatun." Meunyoe sabah nyan yaitu pahit, beutatupeue buahnya keusabaran sangat manis. Kumamè. Kiban surah tu, sabah. Bak saboh uroe, na sidroe ureueng. Ureueng agam nyan na manok saboh. Meunyoe lom na keulidèe, na thèe saboh. Di manok nyan, manok jantan, manok ayam, ku'uk-ku'uk watèe suboh. Ku'uk-ku'uk, asai suboh ka ku'uk. Keupeue? Ipeugah gobnyan suboh. Ya, sayang keu manok nyan. Ijaga teungeut ka bi manok nyan pakon. Ipeugah gobnyan suboh. Ya, beda manok nyan. Manok jameun ipeugah suboh. Keulidèe nyan ngon bak-bak barang nyan. Sagai ka iba lé barang ba lé item. Asai jaga rumoh, bèk tamong pancuri. Asai tamong, itroh ju, musoh ju. Oh, selesai kan? Nah. Hai ureueng lé, boh. Jadi, bak saboh uroe itroh rimueng. Itroh rimueng ipajoh di manok nyan. Teukalon, oh, santan lé manok meugli keudeh. Lam geuduek nyan teuingat lam até, mungkin Allah Taala nyoe nyang leubeh gèt bagi lôn. Ka geusaba. Hana trép watèe nyan, itroh lom rimueng jak rayeuk, ipajoh keulidèe nyan. Meuseudeh geulah masa lé bak barang. Asoe peugah suboh hana lé, bak barang hana lé. Meuseudeh geulah. Lam seudeh nyan keuh lam até, mungkin nyoe Allah Taala nyang leubeh gèt bagi lôn. Hana trép watèe nyan na asèe maté keudroe nyang asèe. Mungkin keudroe penyakit. Asèe na lé meuseudeh keudroe, uma, hana seutôt lé nyan ka. Ka jih brat. Tapi lam até pun mungkin bak Allah Taala leubeh gèt. Hana trép lam siminggu lheueh, jaga buroe manggu ka ubé droe ka idrop lé peusi. Idrop lé ureueng mandum. Geutanyong keu idrop. Na ipeurara binatang baru-baru idrop. Ya, rupanya gobnyan teuingat mungkin bunoe lé Allah Taala. Geupeumaté manok icok lé rimueng, keulidèe icok lé rimueng, asèe maté, hikmah jih meunyoe teukeudi na mata gobnyan, gobnyan idrop. Nyan hikmah saba. Rupanya saba nyan cukup penting dalam kehidupan. Syukurlah. Bak saboh uroe, Syekh Syubai